Si tu hijo ronca, no lo ignores. Puede ser un síntoma de una enfermedad que esté afectando su salud. El ronquido en niños puede parecer inofensivo, pero a veces es un síntoma de una enfermedad que se llama hipertrofia de adenoides y amígdalas. Estas son unas glándulas que se ubican en la vía respiratoria y que cuando crecen pueden obstruir el paso del aire hacia los pulmones y con eso afectar la oxigenación, sobre todo en las noches. Esto se conoce como apnea obstructiva del sueño. Al bajar la oxigenación durante el sueño en los niños puede provocar problemas en el desarrollo neurológico como irritabilidad, problemas para concentrarse e incluso bajo rendimiento escolar. La solución definitiva en muchos casos es una cirugía para remover tanto las amígdalas como las adenoides. Y con esto se puede mejorar notablemente la calidad de vida de los niños. Si tu hijo ronca, no dudes consultarlo con tu pediatra y que te diga qué hacer.